Бүгүн Ил Дархан Егор Борисов федеральнай уонна республика сокуоннарыгар уларыйыы киирбитинэн уонна республика государственнай былаан ситэриилээх органнарын үлэтин сөптөөхтүк аттара туруорар инниттэн ыйаах таһаарда. Докумуоҥҥа этиллэринэн, гражданское общество институттарын сайыннарар министерство уонна республика баһылыгын иһинэн коррупцияны уонна да атын быраабы кэһиини бохсор управление тэрилиннэ. Ону тэҥэ ыйааҕынан кэккэ государственнай комитеттар уонна департаменнар үлэлэрэ тохтотулунна, олор истэригэр Республика инновационнай политикаҕа уонна наукаҕа комитета, Республика юстицияҕа комитета, национальнай политикаҕа комитет, архыып дьыалатыгар департамент, бэчээт уонна телевидение радио дьыалаларыгар департамент, уу сыһыаннаһыыларыгар департамент, нэһилиэнньэ үлэлээх буолуутун департамена, булт департамена, гражданскай көҕүлээһини өйүүр департамент, главнай хонтуруоллуур управление бааллар. Үлэлэрэ тохтотуллуу департаменнар уонна комитеттар боломуочуйалара атын министерстволарга, биэдэмствэлэргэ бэриллэр. Хотугу Кавказ канал операция кэмигэр олоҕун толук уурбут биһиги биир дойдулаахпыт Айол Семенов хорсун быһыы уордьанынан наҕараадаланна. Наҕарааданы Хабаровскайга байыас төрөппүттэргэ туттардылар. Тайфун анал этэрээккэ контрагынан сулууспалаабыт снайпер Айол Семенов Хотугу Кавказка хаһыс да командировка этэ. Ааспыт сыл бэс ыйын 25 күнүгэр кини кыттыылаах разведкалыыр бөлөх бандьыыттары кытары ытыалаһыытыгар Айол өстөөх уотун бэйэтигэр ылынан бөлөҕүн байыастара табыгастаах позиция тахсалларын хааччыйбыт уонна бэйэтэ өлбүтэ. Операция түмүгэр бандьыыттары суох оҥорбуттара, сэрии сэбин сэбиргэлин кистиир базаларын булбуттара. Айыл Семеновка Тайфун этэрээккэ өйдөбүнньүк дуосканы туруоруохтар уонна кини аатын Ис дьыала министерствотын сэриилэрин муоратааҕы улахан катерыгар иҥэриэхтэрэ. Биэс оҕолоохпут, түөрт уол, биир кыыс. Ойуол төрдүс оҕо этэ уоннаттан ити бу армияҕа контрагынан сулууспалаан оттон олоҕун барытын бу армияҕа биэрдэ. Кини оттон туох да сүрдээх олоххо күүскэ тардыһыылаах этэ. Үөһэ Бүлүү улуун федеральнай трасса кытыытыгар сытар нэһилиэктэри күөх төлөн утаҕа киирбитэ балачча кэм буолла. Онтон Балаҕаннаах нэһилиэгэр Кэтэһилэ газ ситимэ саҥа киирэн олохтоохтор сүҥкэн олохтоохторго сүҥкэн түгэн буолла. Сиһилии биһиги улуустаах устар бөлөхпүт. Балаҕаннаах нэһилиэгин газтааһын туһунан дьаһал 2014 сыл кулун тутар сэттис күнүгэр тахсыбыта. Бу 2 сыл устата ыаллыы сытар Нам нэһилиэгиттэн газ турбалара тардыллан, Балаҕаннаах нэһилиэгэр бу күн күөх төлөн утаҕа киирэр сүҥкэн түгэнэ буолла. Олохтоох нэһилиэнньэ өр сылларга кэтэспит үөрүүлээх түгэнигэр нэһилиэккэ уонча сыл баһылыгынан үлэлээбит Иван Харитонов сүдү кылааттаах. Егор Афанасьевич Барыыһап бу нэһилиэккэ уһун сыл устата туруорсуулар олоххо киириллэр улахан оруолу ылан бу киллэрбитигэр бу биһиги нэһилиэк кырдьаҕастара, ыччаттара, дьоно-сэргэтэ биһиги махталбытын тиэрдэбит. Олохторун тухары оһохтон тутулуктанан олорбут Жендирскэйдэр дьиэ кэргэттэригэр күөх төлөн утаҕа нэһилиэккэ биир бастакынан киирэн бу күнтэн ыла мас мастыыр оһох оттор түбүк диэни билбэттэр. Диэбит тымныы. Тымныы этэ олиин баана о мас баана оттубут. Оны те билиин баа сынньанныбыт мастан. Газ киирэн. Маны сэргэ мелиорация программатын нөҥүө 11 миллион үп көрүллэн, сирин үөл сүтэр 6 регулятор бу күн эмиэ үөрүүлээх аһыллыыта буолла. Нэһилиэк инники хайдыытыгар, уонна тыа хаһаайыстыбатын хайдыытыгар улахан түгэн буолла. Онон бу 190 гаалаах сиргэ ууну тутаммыт, хаайаммыт өлгөм үүнүүнү ыларга улахан олук уурулунна. Уоннаттан кырата 400 тонна от кэлэр сирэ таххар буолар мантан. Бырабыыталыстыба ыытар үлэтигэр хапсан Балаҕаннаах нэһилиэгэр өссө күүстээх үлэ ыытыллан, гааһы кытта тэҥҥэ бөһүөлэк сайдыыта эмиэ иннин эрэ диэки хардыылар. Евгений Тойтонов, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Дьокуускай куорат Орджоникидзе болуоссатын саҥалыы көстүүлээх гына оҥорууга конкурс биллэриллэн бу күннэргэ бастакы түһүмэҕэ түмүктэннэ. Дьүүллүүр сүбэ көрүүтүгэр биэһинтэн тахса архитектор үлэтэ киирдэ. Итинтэн үс бырайыак сүүмэрдэнэн аны иккис түһүмэххэ киирсиэҕэ, салгыы Екатерина Аммосова. ЮНЕСКО-ҕа киллэриллибит Улуу Олоҥхо ис хоһоонун Саха театрын көстүүтүнэн, онтон Өлүөнэ туруу очуостарын уонтан тахсалыы мэндиэмэннээх үрдүк дьиэлэринэн, Орджоникидзе болуоссатын оҥорууга Анатолий Петров салайааччылаах айар бөлөх итинник сүрүн санааны тутуста. Бырайыакка төрдүс нүөмэрдээх маҕаһыын оннугар башнялаах улахан тутуу көстөр. Салгыы Петр Алексеев уулуссатынан элбэх квартиралаах дьиэлэр уонна Арктикатааҕы культура институтун уопсайа киллэриллибит. Бу сонун этии билиҥҥитэ үһүс миэстэҕэ таҕыста. Почему приняты разные стили, скажем так, для оформления здания на месте четвертого магазина, это показать, что старина, То, что старые были здания, и то, что новые, новые технологии, они могут смешиваться и друг друга дополнять. Онтон Горпроект уонна Страйк хампаанньа архитектордара болуоссат көстүүтэ ыраахтан киһи хараҕар хатаныахтаах диэн этэллэр. Кинилэр үлэлэрэ билиҥҥитэ иккис иһэр. Холбоһуктаах бырайыак быһыытынан Стерх гостиницаны 14 мэндиэмэннээх гына толкуйдаабыттар. Главпочта уонна Лорп дьиэлэрин иккардыгар автоматизированнай гарааһы торумнаабыттар. Төрдүс нүөмэрдээх маҕаһыын оннугар халлааҥҥа харбаспыт үрдүк мэндиэмэннээх бизнес-киини бырайыактаабыттар. Төрдүс маҕаһыыны көтүрэбит, ол да буоллар бу стекло ынырат түгэр хараҥа бириэмэҕэ кини иһинээҕи урукку фасада уже баар буолар. Таһынан стекло современный облиги биэрэр. Ол именно түүҥҥү освещениеҕа ону тахан кэлиэхтээх. Конкурска киирбит аҕыс үлэттэн дьүүллүүр сүбэ Геннадий, Станислав уонна Василий бырайыактарын ойуччу тутта. Эдэр дьон көрүүтэ биир, болуоссакка күн сырдыга күөх халлаан чаҕылыйыахтаах. Ол эбэтэр киин түһүлгэҕэ киһи тыынын-быарын хаайбат баараҕай тутуулар буолбакка, аныгы технологиянан оҥоһуллубут аҕыйах мэндиэмэннээх дьиэлэр дьэндэйиэхтээхтэр. Биһиги концепциябытын хааллара сатыыбыт максимум. Уонна булдаҕына фасадтарын уонна дьиэ планировкаларын детально, более подробно, өссө баҕар кыратык корректировкалыахпыт, уларытыахпыт. Архитектура иһин биир барыта киһиэхэ аналлаах буолар. Төһө да ол экономически үрдүк этээстээх дьиэлэр үчүгэйдэрин иһин киһи олороругар, киһи бэйэтэ сылдьарыгар доруобуйатыгар даҕаны кыра этээстээх дьиэлэр ордук үчүгэй. Билигин архитектордар бырайыактарын өссө чочуйан, тупсаран, ситэрэн-хоторон биэрэллэр. Дьэ ол кэннэ бу үс үлэни дьүүллүүр сүбэ иккис түһүмэххэ ырытан, бастыҥтан бастыҥы талыаҕа. Ол түмүгэ биир ыйынан биллэн, уопсайа 300 тыһыынчалаах бириис туттарыллыаҕа. Екатерина Мостова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Чекускай. Саха ыччатын промышленноска ити курдук аатта бырайыак үлэлээбитэ быйыл сэттис сыла. Эдэр саас хаһыат Я инженер бырайыак ыччат уонна профессиональнай үөрэхтээх министерстволар 2009 сылтан көҕүлээн оскуола үөрэнээччилэрин промышленнай улуустарга экскурсиялаталлар. Быйыл үгэс буолбут сырыыны кулун тутар 22 күнүгэр саҕалыахтара Олег Колесов салгыр. Сааскы каникулга сөп түбэһиннэрэн кулун тутар сүрбэк киһиттэн муус устар иккис күнүгэр диэри уон хонук устата Мирнэй, Ленскэй, Сунтаар, Бүлүү улуустарыгар уонча промышленнай тэрилтэлэргэ сырытыннаран үлэ-хамнас хайдах барарын билиһиннэриэхтэрэ. Быйылгы сайаапканы бүгүҥҥэннэн түмүктээтилэр. Барыта төрдүн биэс баҕалаахтан сүүрбэ эрэ оҕону талан илдьиэхтэрэ. Биһиги викторина таһаарбыппыт. Онно кинилэр тоҕо эппиэти биэриэхтээхтэр уонна сирэй көрсөн олороммут. Дьиҥ киһи кэпсэтииттэн биллэр онно Техническэй үөрэххэ баҕалаах оҕо ханнык баҕар боппуруоска иҥнибэккэ эппиэттиир, ону ол онтон көрөммүт эмиэ табабыт. Саха сирэ хаһыакка суруппут буолуохтаахтар, ол квитанциятынан эмиэ көрөн хайыыбыт. Бу сэттэ сыл устата сүүһүнэн оҕо маннык экспедицияҕа сылдьан туох идэни баһылыахтаахтарын бигэтик быһаарыннылар. Бастакы бырайыак кыттааччылара хайы-үйэ үөрэхтэрин бүтэрэн промышленноска үлэлии сылдьаллара хамсааһын үтүө түмүгэ буолар. Онтон бу Горнай улууһун ыччата үс сыллааҕыта манна эмиэ сылдьан инники идэлэрин бигэтик быһаарыммыттара. Миэхэ ханнык үөрэххэ киирэрбэр улахан оруол оонньообут. Онно өйдөөбүтүм сыкка. Онно туохтары иин араас объектары көрөн, илэ хараххынан көрөҥҥүн хайыы быһаарынаан. Мин атын бэйэм туоҕум строитель диэн, ону промышленное зданиелар проектыахпын сөп. А так оннук промышленность үтүөрүлүүр дьоннортон үлэлэрэ ынырык ыарахан, олох ынырык улахан тыаска үлэлииллэр, өссө маннык туох кирдээх айымба үлэ диэбит курдук. Саха ыччатын промышленноска бырайыакка онус эрэ кылаастар ылаллар. Дьокуускай куорат 17 нүмердээх орто оскуолатын 11 кылааһын үөрэнээччитэ Айаал Герасимов былырыын сылдьан олус астыммыт. Билигин туох идэни баһылыырын хайы-үйэ быһаарынан турар. Бу идэҕэ ордук физика уонна обществознание предметтэри дириҥэтин үөрэтэр тоҕоостооҕун бэлиэтиир. Элбэх доҕордоннум уонна иин араас промышленнай объектары көрөммүн хайааммын быһаарынным ким хайдах киһи буоларбын уонна туох профессияны таларбын. Киириэхпин баарон горный институтка горный инженер специальноска. Бырайыак кэнниттэн оҕолор тарҕаһан хаалбакка биир санаанан салайтаран бэйэ-бэйэлэрин кытта сибээс туталлар. Онтон тирээччилэр өттүлэриттэн Үөрэхтэнэн үлэ булуохтарыгар диэри өрүү көмө, сүбэ-ама буолаллар. Бу ый 11 күнүгэр киирбит сайаапкаларынан оҕолору кытта кэпсэтиэхтэрэ уонна талыллыбыт сүрбэ оҕо аны сүрбэккис чыһылаттан уон хонуктаах промышленность эйгэтигэр айанныахтара. Олег Колесов, Василий Слепцов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Матрена Павлова директордаах республикатааҕы үүнэр көлүөнэ театры Чурапчы улууһун оҕолоругар умнуллубат түгэни бэлэхтээтэ. Улуус 14 уһуйаанын эмиэ соччо оскуолатын хабан Күн бытархайа диэн бэстибээли ыыттылар. Сиһилии Лена Дьячковская кэпсиир. Уһуйааннар иитиллээччилэрэ онно оскуола үөрэнээччилэрэ спектакль туруоран айар үлэ абылаҥын биллилэр. Репертуар да киэҥи сөхтөрдө. Куоскалар уонна саһыл диэн остуоруйаттан саҕалаан Дьулуруйар Ньургун Боотур диэн олоҥхоҕо тиийэ туруордулар. Театр диэн коллективный үлэ буолар. Онно сүрдээх үчүгэйдик учууталлар, оҕолор, төрөппүттэр бука бары турунаннар бу үчүгэй баай спектакльлэри көрдөрөн, детсад буоллун, оскуола буоллун наһаа үчүгэйдэри көрдөрдүлэр. Болтоҕо нэһилиэгиттэн Кымчаан театральнай студия итиллээччитэ Яна Павлуцкая Кустук суһуохтай айымньыттан Сүөкүччэ оруолун толоруутун үүнэр көлүөнэ режиссера Валентина Якимец улаханнык сыаналаата. Миша Трифонов Саха Саарын диэн оруолуна үрдээччитик арыйда уонна Яна Павлуцкаяттан Сүөкүччэ диэн оруолга үрдээн кытынна. Бары оҕолор бары шөбатык үлэлээтилэр. Фестиваль Гран-при хаһайынын үрдүк аатын Чурапчы орто оскуолатын коллектива ылла. Бу фестивалы оҕо айар дьоҕура сайыннын диэммит ыытабыт. Бу манна кыттаннар оҕолор сайдаллар, үүнэллэр, элбэҕи билэллэр. Бу маннык түһүлгэттэн кэрэни кэрэхсиир, төрөөбүт түөлбэлэрин истинник таптыыр дьон итиллэн тахсаллар. Ол да иһин күн бытархайа олохпутугар олус суолталаах. Лена Дьячковская, Ньургун Филиппов, Саха телевидениетэ, Чурапчы. Өрөбүллэргэ сахалартан бастакы олимпийскай чемпион Роман Дмитриев сырдык кэриэһигэр юниордарга көҥүл тустууга төрдүс норуоттар кырдаларынааҕы турнир түмүктэннэ. Бу сырыыга биһиги бөҕөстөрбүт көмүс мэтээлэ суох хааллылар. Икки күн устата түөрт үрүҥ көмүс, алта бронза мэтээли ыллылар күрэхтэһиини хааммытын туһунан Ньургуяна Егорова кэпсиир. Турнирга ыалдьыттыы кэлбит улуу бөҕөспүт доҕотторо Роман Дмитриев биһиги аттыбытыгар өрүү баар, кини тыыннаах диэн этэллэр. Он действительно, вот он здесь. Он такой след оставил в нашей борцовской жизни, в жизни Якутии, что нельзя о нем говорить в прошлом. Он есть и будущее Якутии. И поэтому Романова должно быть больше, и их будет больше. Икки күн устата тыҥааһыннаах кирсиилэргэ саха бөҕөстөрө түөртэ финалга тахса сырыттылар эрээри бу сырыыга көмүс мэтээлтэн маттыбыт. Бүгүҥҥү күн туругунан Красноярскайга муус устар 22-25 күнүгэр ыытыллар Россия күрэхтэһиитигэр 15 уол чуолкай кыттыаҕа кэлэр нэдиэлэҕэ Дальнай Восток көбүөрүгэр эбии миэстэ иһин тустуохтара. Роман Дмитриев турнирыгар Револий Самсонов, Ньургун Сергин, Максим Толмачев куһаҕана суох көрдөрүүлээхтэр. Больше на физику он акцентировал. Но он очень устал после первого периода. Я пытался его загонять, не получилось чуть-чуть. Сүүһүн кытынным манна. Бартыйа биирдии куруктааччым. Балырын эмиэ Украина буолуттан хотурдум. Тренер штаба ордук кыра ыйааһыннарга эрэммитэ ол эрэн сорох суоттанар бөҕөстөрбүт эрдэ туораан хааллылар. Настройдара тиийбэтэ, ситэ тоҕо тиийбэтэх диэн холобур буолар. Онон тут биир чемпиоҥҥа, 5 кило чемпиоҥҥа хайааппыт эрэммиппит 5 алта оҥҥа эмиэ тиһинтэҥҥэ алта оҥҥа биэһиҥҥэ тустуохпут диэн ааппыт. Турнир түмүгүнэн кыайыыга дьулуурун иһин Револий Самсоновка бастыҥ бөҕө саатын ылбыт Кежик Чымбаҕа анал бириистэри харчынан бириэмийэни туттардылар. Да, тяжело было бороться, но так нормально. Особенно в финале было тяжело. И первым секутом. В финале тоже я с ним боролся на 6-7, первую схватку. Тогда нормально выиграл, сейчас трудно было. Настроился, наверное. А так турнир хороший. Россия хамаандатын начальнига Христаки Александриди турнир тэрээһинин үрдүктүк сыаналаата уонна бу сайын Олимпиада иннинээҕи чемпионат үрдүк таһымҥа ааһыа диэн эрэллээх барда. Онтон биһиги эһиил Роман Дмитриев үбүлүөйдээх бэһис турнирыгар өссө сытыы хапсыһыылары тыҥааһыннаах киирсиилэри күүтэ хаалабыт. Нюргана Егорова, Василий Соловьев, Дмитрий Сургучев, Саха телевидениета, Дьокуускай. Бүгүҥҥү сонуммут итинник салгыы биэриини Александр Лысак ыытар. Этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.